Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ортчем арын 247 адямиос наркотикъёсын йырин шугмизы, укмысэз соос пӧлысь быризы. Таӵе лыдпусъёсты шараяз Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Наркотикъёсын сэрен улонысь кошкон учыръёс пусъемын Дэри, Вотка ёросъёсын, Ижевскын но Сарапулын. Ӧнерчиос пусъё: йырез усыкмытӥсь суретъёсты кутӥське арысь аре тросгес луо. Кылсярысь, мийым 2013-тӥ арен ӵошатыса, лыдпус одӥг но ӝыны поллы йылӥз. 47 процентаз учыръёсын ӧнерчиос ӧз быгатэ шараяны, кыӵе наркотиклэсь адями уродмиз. Но тросэз, со ог 36 процентэз луэ, тазалыксэс быдтэ галлюциноген радэ пыртэм наркотик. Ӧжытгес, ог 6 процентэз, куто героинэз. Пусъёмы на, наркотикъёсын шугмем муртъёс пусъемын Камбарка сяна вань каръёсын но: Вотка, Грах, Дэри ёросъёсын, Воткинский, Сарапул. 2000-лэсь ятыр улосчиосмы Россилэн палэназ потыны уз быгатэ. Ваньмызлэн соослэн пунэм тыронъёссы шараямын. Со сярысь иворто суд приставъёс. Пунэмъёс миллиард манетлэсь ятыр люкаськемын ни. Суд приставъёслэн верамзыя, пунэме кылемъёс пӧлын алиментъёсты тырисьтэм муртъёс, судъёслэсь пуктэтъёссэс быдэстымтэ, штрафъёссэс люкам адямиос. Пӧлазы коммунальной юрттэт понна но кредитсэс дырыз дыръя тырымтэ улӥсьёс. Суд приставъёс пусъё: кунгож сьӧры потонэз ворсан, пунэме кылемъёсты берыктон-ужан усто амал луиз. Ар кутсконысен ини 116 муртъёс 6 миллион манет котыр долгзэс берыктӥзы. Кылсярысь, одӥг кышномурт кунгож сьӧрын шутэтскон понна коммунальной юрттэтлы пунэме кылемзэ берыктӥз. Солэн тыронъёсыз 60 сюрс котыр люкаськемын ни вылэм. Гурт школае ужаны лыктэм егит дышетӥсьёслы коньдон сётӥськоз. Со сярысь пуктэт мийым кутэмын элькун кивалтэтын. Таӵе амал кутӥське гурт школаосы егит ӧнерчиосты кыскон понна. Югдур зэм но лэчыт. Юкаменск ёросын туннэ нуналлы 10-лэсь трос дышетӥсь уг тырмы. Егитъёс гуртъёсы уг дырто, ортчем арын вуиз куинь гинэ ӧнерчи. Зарина Данилова выль дышетскон арысен Палагай школае ужаны интыяськиз. Ужез вордскем гуртэзлэсь 15 иськемын, но нылаш уг ӝожтӥськы. Та ӧнер сярысь пинал дырысеныз малпаськиз. Школаез йылпумъяса, Ярын тодон-валан басьтӥз, бӧрысь Глазовысь пединститутын. РОНО-ын шуизы, Палагай школае шуса дышетӥсь кулэ. Татчы пыри, уже кельше, мон ӧй жаля. Зарина Даниловаез Палагайын туж шуныт пумитазы. Коньдон ӧй ке но висъяськысал, школае ик ужаны интыяськысал, шуэ. Нылашлэн ӧнерезлы синмаськемзэ ӵош ужась эшъёсыз но шӧдо. Нырысь нуналысен ик со ассэ возьматӥз сыӵе тодӥсь-валась, быгатӥсь, шумприч егит дышетӥсь шуыса. И милям коллективамы со сыӵе пыриз, кыӵе ке но, ӟуч сямен верало, искорка пыртӥз, шунды сиен кадь лыктӥз, кыӵе ке но пӧртэм-пӧртэм малпанъёсыз: ойдолэ созэ лэсьтомы, ойдолэ тазэ лэсьтомы шуыса. Сыӵе егит калыкъёс милемлы туж но туж кулэ. Егитъёсты гуртын туж витё, но со дыре ик валало: уж капчи ӧвӧл. Пиналъёслы тодон-валан сётэм сяна, аслыд но ялан дышетскыны кулэ. Но молодёжь, она трудностей боится. Трудности. И потом зарплату надо детям, студентам, будущим учителям тоже зарплата, чтоб достойная была. Может быть, это пугает. Ну и потом требования растут. Вот ввели этот федеральный стандарт начальных классов. Конечно, требования возросли по отношению к учителю в первую очередь. Егит дышетӥсьёслы коньдон юрттэт сётӥське ке но, Зарина Данилова кадь адямиос ёросын туж ӧжыт. Та вакытлы куинь мурт гинэ дышетон удысэ вуиз. Кулэяськон азьло кадь ик бадӟым. Юн трос дышетӥсьёс кулэ милем, со учитель, дышетӥсь физика, химия, русский язык, математика, сэре, наверно, в скором времени и кулэ луоз дышетӥсь начальной классы. Элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя, школае ужаны интыяськем 35 аресозь дышетӥсьёс куинь ар ӵоже 40, 60 но 80 сюрс манет басьтозы. Кивалтӥсьёслэн чакламзыя, уксёен юрттэт гурт школаосын дышетӥсьёслы кулэяськонэз ичиомытыны кулэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝог эмъюрттэт выль сямен. Табере бригадаос нырысь ик потыны кулэ секыт висись доры. Солэн улонэзлы зэм но кышкытлык вань ке. Мукетъёсызлы ӵекто неотложной нимаськись кабинетъёсы вазиськыны яке поликлиникаысь врачез доразы ӧтьыны. Ижкарысь ӝоген юрттэт сётонъя станцие жингырто минутлы быдэ, нуналаз сюрслэсь трос вазиськонъёс. Мимысен ӝоген юрттэт сётон быдэс Россиын выль сямен радъяське. Табере бригада нырысетӥ жингыртӥсь доры уг, тужгес но секыт висись доры потэ. Диспетчеръёс матысь бригадаез келяло, эм учыр адямилэн улонэзлы кышкытлык вае ке. Озьы мукетъёсызлы кема дыр ӵоже скороез возьмано луэ. Югдурез тупатыны кулэ неотложной юрттэт сётонъя кабинетъёс. Тазалыкез утёнъя министрлэн Алексей Чуршинлэн верамезъя, соос котькудаз сямен больницаосын усьтэмын. Кабинетъёс ужало эмъяськоннилэн ужан радлыкезъя. Адями шугме ке, ачиз вуыны быгатэ отысь эмчиос доры яке поликлиникаысьтыз врачез дораз ӧтьыса. Лемтэй энцефалитлэсь вакцина туэ басьтыны быгатозы 60 процентлэсь ӧжытаз пиналъёс. Югдур ӧжыт коньдон висъян герӟаськемын. Соин ӵош ӧжыт уксё чакламын шутэтскон интыосты лемтэйлэсь утён ужрадъёслы но. Висъям уксё карсьӧр лагерьёслы гинэ тырмоз. Отын но ужъёсты одӥг пол гинэ ортчытъёзы. Нош со санитар катрадлыкез тӥян, пусъё Роспотребнадзорын. Соин ӵош тырмыт коньдон висъямын ӧвӧл пиналъёс пӧлын вакцинация ортчытыны но. Ог 40 процентэз нылпиос прививкатэк кылёзы. Роспотребнадзор та арын ик висъям коньдонэз йылтыны курыса Элькун тӧролы вазиськиз. Александр Соловьёв соглаш луэмзэ вераз. Коньдон ужпумъёсъя министерствое курон келямын ни. Быдӟым Атыкай ожлы, покчи геройёслы, ветеранъёслы сӥзем пумиськон ортчиз Ижкарысь 105-тӥ нылпи садын. Воспитательёс нылпиосты война вакытъёсы улонэн тодматӥзы. Нош пиналъёс кылбуръёс лыдӟизы, кырӟанъёс быдэстӥзы. Азьланьтоз Надежда Николаева. 105-тӥ нылпи садын таиз занятие минут ӵоже чус улонысен кутскиз. Воспитательёс пиналъёслы Быдӟым тыложлы сӥзем урок радъязы. Ку кутскиз война, кызьы улӥзы секыт аръёсы, кызьы быдэс шаермы вормонэз ваён бордын тыршиз. Покчи визьмукъёслы ваньмыз тунсыко вал. Тужгес кельшизы пичи геройёс сярысь веранъёс. Соос сыӵе ик кужмоесь, кышкасьтэмесь патриотъёс мед луозы, кудъёсыз асьсэлэсь родиназэс, асьсэлэсь шаерзэс мед яратозы но мед данъяськозы соин шуыса. Кык толэзь ӵоже нылпи садын пӧртэм занятиос радъяны малпамын. Соослы воспитательёс рос-прос дасясько. Пусъё, уж туж шуг. Покчиослы война сярысь валэктыны быгатоно на. Ми кутским каллен-каллен та ужез. Первой возьматӥм вал фильм война сярысь нылпиослы. Ӝынызэ валазы, ӝынызэ ӧз валагес, но воспитательёс ужазы валэктӥзы, сюлмазы пыӵаз кадь. Малы ке шуоно, юаськыны кутскизы: мар со война, кыӵе танкъёс, самолётъёс, кыӵе, мар ай, пистолетъёс, пулемётъёс вал. Киноен валче пиналъёс война сярысь кылбуръёс но кырӟанъёс дышетӥзы, Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем суредъёс лэсьтӥзы. Ужзы азьланьтӥське на, матысь нуналъёсы садэ ветеранъёсты возьмало. Соосын нимысьтыз пумиськон радъямын луоз. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сяськаос, шундылэн мальдэмез, тудвулэн кошкемез. Тазьы адӟо сӧсыр пиналъёс тулыслэсь сайкамзэ. Ваньзэ сое нылпиос возьматӥзы суредъёсазы. Соослэн ужъёсынызы ватсаса тодон-валан сётонъя элькун центрын вожвылъяськон радъяськиз. Мон суредай аленький цветочек. Кельше мыным суредаськон. Анна Брусова кыкетӥ классын дышетске. Вожвылъяськонын солэн суредэз кыкетӥ инты басьтӥз. Ӧлексы пиналъёс пӧлын ялэм суредъёсъя элькун конкурсэ 300 пала ужъёс вуизы. Нылашлэн та нырысетӥ бадӟым вормонэз. Анна азьланяз но вожвылъяськонэ пыриськыны малпа. Уго ужрадэз ортчытӥсьёс оскыто: конкурс вуоно арын но ортчоз. Туннэ Быдӟым четверг. Та нуналэ тросэз адямиос черкъёсы мыно, причастие басьтыса, чылкытатӥськыны тыршо. Та сям-йылол Иисус Христослэн музъем вылын улэм берпуметӥ нуналъёсыныз герӟаськемын. Ӵапак Быдӟым четверге Иисус Христос дышетскисьёссэ люказ но соосын ӵош берпуметӥ ӝытан трапеза ортчытӥз. Инмарлы оскисьёс Быдӟым нуналэз пумитаны дасясько ини. Юртъеразы октӥсько, калтӥсько, куличъёс пыжо, курегпуз буяло. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 20 час но 30 минутэ. Тодматом нунал ӵоже люкаськем иворъёсын. Ӟеч луэ.